Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin, tunia hi Kolgam boina ho hin seikit u hitin. Kolgam jong hi boi deu deu jengin, tua jong hi junta ho hin anoi lang sanga hi vanleng ho mangcha a hi aphat chenga civil mi ho mun chom chom ho hi attack abol uvin, adehsetna tua news thah kimu dan dungjuiya chu ahile Christian ho hi nasatah in asugenthei uvin, chule bomb ho jong akhih khum e tia hi mu ahin, hiche chungchang ho hin sei u hitin, Kolgam sunga thil umdan ho ahilouva ahile tuchan geiya hi ipi ipi thu um hitam ti ho hi aban neicha in sei u hitin, chua hi gave leu hen, junta ho hin Mandalay gam sunga, Mandalay het diu ahin, hiche Mandalay gam sunga jong hi Christian hon nao chaga ho tile hen, chaga nu le pa neilou ho avahna in ho hi ana khahpeh uvin seal abolpeh tauve ti ahin, seal akibol tengle chun a in hi kikhah a, hitia chu koima lut theilou dinga kisem ji, hiche seal kibol khum ahin, a gate ho jong hi hoitah a junta ho hin tua hi seal abol khum tauve tia chu mu ahin, hichea hi report kimu dan, hiti chu junta ho langa kona report kimu dan dungjuiya chu ahile chun, hiche junta ho hin aseinauva chu hiche Christian hon orphan ti chu chaga ho in, chaga ho vahna dinga in nasem uva hi resistance ho najen uvin, hichea kona hi resistance fighter ho tile hen PDF ho hin kijenna phatah a nanei uve tia hi amaho hin hiche chungchang a hi ngohna anei uvin, chapang ho kivahna nu le pa neilou Christian hon achop uva, hitia chu avahna dinga asem u in hi tua hi akhahpeh tauve ti ahin, hiche akhahpeh nauva chapang ijat ham khat um ho jong hi tua hi hoiya neh le chah akihol diu ham ahilouva ahile gamsung hibanga thuboi laboi laitah a, hitia hi junta hon nu le pa neilou chapang ho chan geiya hitia hi asugenthei uva ahile tu le tua hi chapang ho hi lungset umtah ahiuvin, amaho jong hi a in a um ngam louva gamla a jam ho banga hi um diu dan hitam tia jong hi mipi ho hin junta ho henga hi dohna, thudohna anei uvin, ahinla junta ho hin hichea hi imacha khohsahna neilouvin, mipi ho thusei ngailha louvin hitia chu a in ho hi seal abol uvin, koima lut thei talou ding, hichea natong ho jong anodoh uvin, asunga nu le pa neilou chapang ho jong hi hitia chu ana kaidoh uvin, a in hi seal abol khum tauve tia jong chu mu ahin, chule Shan State lang, Northern Shan State lang hi gave kit leu hen, hiche thilsoh hi Thursday nia thilsoh ahitan, hitia amaho nan thil umdan hi ivetna ahile chun tua hi junta ho hin hiche Shan State langa Christian Bible College kiti kutkaiya asem pen u hi, hiche campus a hi bomb lentah vanlenga kona ana khi in, hitia chu mi tampi jong akitongkhai ti ahin, chua hi four people were injured ti chu mi li hi nasatah a akitongkha uvin, tua jong hi adinmun u hi critical tah, hahsatah, adamdoh lou jong hetthei ahipoi ti chan geiya chu mu ahin, tu le tua hi junta ho hin Christian ho hi ahin sugenthei kit pan uvin, hiche Mandalay langa Christian hon nu le pa neilou chaga ho avahnau akhahpeh ban uva jong tua hi, hiche Christian Bible School ho jong hi bomb ahin khih khum uvin, mun jat chom chom Christian ho kiloikhomna ahilouva ahile Buddhist ho temple ho a hi resistance fighter ho hi nanghon kitohkhah teng uleh hiche lai ho a hi treatment nabol jiu ahi tia chu ngohna anei uve ti ahin, hijeh a chu hichea Shan State a Christian Bible School jong hi PDF ho kijenna nei inte ti hi ginmona nei a, hitia chu bomb ahin khih khum dan u ahin, ahinla hichea Kutkai a, PDF hon aseinauva resistance hon report ana bol dan dungjuiya chu ahile, hiche lai muna hi junta le PDF kikaptona imacha umlou ahi. Ahinla junta ho hin hichea kikaptona umlou vanga hi Christian Bible School hi target ahin bol uvin, hiche compound sunga hi vanlenga kona bomb ahin khih u ahi tia hi amaho hin report ana bol kit uvin ahi. Tuhin Sagaing Region lang hin sei kit u hitin, Sagaing Region langa jong hi junta hon hiche jet fighter ho mangcha le helicopter, Mi-35 ho mangcha a hi nasatah a bomb hi amun amun a hi akhih uvin, hiche a bomb khihnauva khosung khat a akhihna a hi mi tampi ana kitongkha in, chule chapang kum 15 khat jong hi, ana thi e tia chu mu ahin, hichea hi junta ho hin aginchat chat nau mipi kiloikhom inte ahilouleh mipi hichea hi umkhom uvinte tia aginchatna ho, alut ngamlouna ho hi chunglanga vanlenga kona hi bomb hitia chu akhih uvin amano jing uve tia chu mu ahin, hijongle anoi langa vang hi amaho hin ajo lou tobang u ahitan, hijeh a chu achung lang ngen a hi atamjo pi hi abol uvin, civil mi umtalou, PDF ho umtalou, ethnic armed group ti khen chom talouva hitia chu amaho hin chunglanga alen pet uva mi amu muna ho hi bomb amo khih jeng u ahitai tia jong hi resistance ho hin junta ho oimona a jong hi thu tampi ana sei uvin ahi. Tuhin Kayah State lang hin sei kit u hitin, Kayah State hon report ahin bol dan dungjuiya chu ahile, Kayah State langa KNDF ho chu ahiuvin, Karenni Nationalities Defence Force hon report ahin bol dan uva chu ahile, lha masa tile hin October lha sunga hi Kayah State sung sehseh a hi junta ho mi 28 ana kithat in, chule mi tampi jong akitongkha e tia hi amaho hin report ana bol uvin, chule hichea hi, resistance group ho jong hi mi nga akitongkha in, civil mi thum akitongkha in, chule mi 13 lang jong hi nasatah in akitongkha in, chapang ho jong ana that uve tia hi, hichea KNDF ho jong hin report ana bol uvin. Kayah State sunga hi KNDF ho hi ethnic armed group ho toh kitho a, amahon pan ala u ahin, civil mi venbitna ding hihen lang, agam ago venbitna ding hijongle ethnic armed group le KNDF ho kitho khom uva Kayah State sung hi, state neocha hijongle amaho hin hoitah a hiche lai hi Kachin State tobanga hoitah a humbit ding tia hi pan ala jing u ahin. Ahinla tuletua hi, junta ho jong hin amun amun hi khopi len deu deu ho Kayah State sunga ho hi atoupha uvin, hitia chu tank ho toh jong hin apang uve ti chan geiya hi, amaho hin report ana bol kit uvin ahi. Tua hi junta hon hiche tobang jet fighter mangcha a amun amun a civil mi atha jing jeh a hi UK ho, junta ho chunga hi alungdam tapon, hijeh a chu international a jong hi vanleng thao ho hi khahpeh dinga jong hi sanction ana bol tauve ti ahin, tuletua UK ho jong hin international a gam jouse Myanmar ho thao supply ho henga hi, ana seinauva chu ahile civil vanleng a dinga hi, a limit kipen tin, hiche khel a chu military jet fighter thao ho dinga hi koimachan supply abol theilou ding ahi. Koitobang hichea supply bol aum ahile amaho gam chunga jong action kila ding ahi tia hi junta ho hin Myanmar junta ho Air Force thao ho hi supply talou dinga jong hi demand ana bol uve ti chu mu ahi. Ajeh chu hichea hi anoi lang ahi tengle resistance group ho ahin, ahilou vai le ethnic armed group ho ahin. Hitia chu ana kimaitopi jou ahin, ahinla junta ho hin anoi langa ajo lou teng uleh hichu tobang vanleng ho mangcha a hi bomb ana khih khum ji teng uleh, resistance group ho hi pang jou ji lou ahin, hijeh a chu, amaho jong hin Ukraine ho banga vanleng kaplhahna nei sop lai uvin tia hi thumna anei u ahin, ahinla amaho langa hi a leader hoitah a tua Ukraine gamsunga President pan mi akihoupi banga kihoupi ding hi mihem anei lou ahi jeh a chu koima hin sop lai jong abol lou. Chule Ukraine chu ahi teng le Russia toh kidou ahin, government khat ahi dungjuia chu min jong atahsan a, chule sum jong anei u ahin, resistance group ho hin hichi tobang millions of dollar ho pehna ding chu nei jou lou ahi jeh a chu koiman jong tahsan louva, tuchan geiya hi amaho hin sop lai abol e ti jong hi kimu nailou ahi jeh a chu chunglanga hi junta ho ahung pan teng le hin resistance group ho hin ana lel jiu ahi ti chu, neokhat ihet theina diuva ihin sei u ahin, chule, hichea resistance group hon report ahin bolnau hiche latest ahin, amahon report ahin bolnauva chu ahile junta ho hi mi 20 akikaplih kit e tia jong hi amaho hin report ahin bol uvin. Hiche amahon mi 20 akaplih ho hi ahi teng le Myanmar pumpi tilhen Burma khopi jousea, Myanmar gam jousea resistance hon junta ho ana attack nauva, hitia mi ana thau ho nikhat sung hihen lang hapta khat sung hijongle, hitia chu calculate ana bol uva, na resistance group ho hin junta ho mi 20 akikaplih e tia hi amaho hin report ahin bol uvin, atam pen a vang hi Sagaing Region le Rakhine State langa hi tuletua hi junta ho hi atam thi lheh uve ti chu mu ahin, tuletua hi AA hon jong pan ala jing uvin, Bangladesh toh border langa jong hi nasatah a kikaptona hi aum jingin, chule Chin State le Rakhine State kikah a jong hi nasatah a kikaptona aum jingin, achang le junta hon ahin nouvin, achang le AA hon anung nouve tia jong hi mu ahin, ahinla khuti tah a nasatah a kikaptona ho vang hi mu ahi naipon, amun amun a hi hitia chu AA ho le junta ho jong hi akiboi jing uve ti chu mu ahi. Hiche chan chu neokhat, Myanmar gamsung boina update ihin bol thei ho le junta ho tatset dan, junta ho khanset dan neocha iga het theina diuva ihin tahlang thei u hiche chan chu ahin, tuni Kuki Channel vejouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.